Bueno, maestro, aquí continuamos con el diagnóstico entonces de su carro, mire. Primer problema que hemos encontrado aquí. Mire aquí pues, observe acá. Mire, esto tiene que estar suavecito, mire, mire. Ahí tiene el traboncito de la cruz, mire. Mire, mire. Mire, aquí tengo que estar forzando yo, mire. Ahora mire aquí. Aquí todavía está libre, pero mire aquí, así tiene, está libre, mire. Pero yo le hago suave, ahí está el trabón, mire, mire. Ahí ya no se mueve, mire, mire. Ahora mire aquí. Mire. Ahí está el trabón, mire. Una cruceta, esta es la de atrás. Ahora vamos con la de adelante. Este es el cardán. Esto también parece un problema de esto acá. Mire aquí. Mire aquí cómo está suavecito. Mire. Esta de aquí está bien, mire. Ahora aquí. Mire. Ahí está el trabón, mire. Mire. Ahí, mira hasta donde se mueve ahí, suave. Pero ya le hago aquí, se traba, mire. Aquí hay problema, mire. Aquí también. Problema en las dos crucetas. Ahora estamos enfocándonos en el otro problema que está aquí, Giovanni. Estamos removiendo esa pieza, como puede ver usted ahí. La voy a abrir, la voy a revisar. Duda, pregunta, contáctese al 240-354-8897.